Deist du uk noch mol dien Rezapt derchblädren un wundasch: Wäa sie ekj werkjlich? Ekj doo. Eenjemol moakt mie daut onmootich un trurich. Soo, ekj well han, wie wellen ons daut lieren, ons Rezapt derchtokjikjen. Nich woo ekj un du daut finjen, oba woo Gott daut finjt. Mien Nomen es Justina un ekj heet die welkom hia to miene Kjäakj vondoag. Ekj wensch, daut dit kaun een Säajen sennen fa die, uk dee rom die. Wan du jemaunt weetst, wäa met dit krakjt strugglen deit, dan spräakj ekj die Moot too. Deel daut met dee met, daut dee uk kaun jesäajent sennen. Ekj hop, daut es een Säajen fa mie un fa die. Ieeschtens well ekj mie bedanken fa aul junt, waut han subscribed to mien Channel. Daut es sea väl wieet. Un uk dee, waut see han Comments jeloten. Ekj well bloos eenerlei kloa moaken, wan ekj junt nich jeauntwuat hab, ooda wan ekj nich hab daut veleicht to seenen jekjräajen, roop mie wellich aun. Ekj well vesieekjen emma miene Phonenumma doa en de Descriptions to han, soo daut jie kjennen mie uk perseenlich aunroopen. Doano, waut jie fa Froagen han. Veleicht es daut eene perseenliche Froag. Dan kjenn jie mie wellich aun mien WhatsApp aunroopen. Un oba uk mie Comments loten es sea väl wieet fa mie uk. Un ekj lia mie doa nenn. Eenjemol befinj ekj daut soo, ekj finj dee doa goanich aula. Un dan opp eemol hab ekj dee doa vebäselt. Soo, ekj weet noch nich mea, waut ekj aules met daut doo. Daut es eejentlich een bät soo aus wan wie ons foaren lieren un wie vestonen nuscht von foaren, dan weet wie nich soo rajcht, wanea to bräakjen un wanea dol to kjlinjen. Un välmol well wie bräakjen, dan kjlinj wie dol, nä? Un soo lia ekj mie uk met dit. Daut es en Werkjlichkjeit eene groote Aunstrenjunk, mie dit to lieren, oba hab Jeduld met mie. Ekj hop, daut kaun sikj aules schekjen. Un met Gott siene Help, dan woat et uk. Soo lang daut ekj nich onmootich woa un Vetruen han en Gott, soo aus wie uk en ons däachlichet Läwen wellen han, nich onmootich woaren un Vetruen han en Gott. Un ekj sach daut uk, ekj haud Fäla jemoakt en daut Rezapt, woo wie deeden Pizzadeajch moaken. Daut haud wie eejentlich vedobbelt. Oba ekj wensch dan, wie han aul aula soo väl Erkjantnis vom Backen, wan ons daut onmenschlich väl Häw väakjemt, dan doo wie weinja. Ooda soo met de aundre Tobe hia. Wan junt daut nich rajcht späat, roop mie aun un froag mie, wan jie junt nich secha sent. Ooda wan jie selfst weeten, dit kaun nich stemmen. Ekj hop, de Fäla, dee vezeien mie un dan kjenn wie bloos aula toop lieren, nich? Dan daut schient sikj soo, dee schlikjen sikj sea mank aulawäajen, de Fäla. Soo, wan du noch nich hast subscribed to mien Channel, dan rod ekj die too, daut du daut deist un daut du wieda kaust miene Videos kjrieen. Un noch een, waut ekj well metdeelen, wan daut kjemt von soon Schrooda to kjrieen. Wan du best en Mexiko ooda erjens wua nich en Kanada. En Kanada kjenn wie dee veleicht een bät leichta kjrieen. Oba ekj jleew, opp beid Städen, wan wie online kjikjen doonen, dan kjenn wie dee doa finjen. Oba doa wia eene Fru von Mexiko, see deed mie daut toostalen, online een Link schekjen, wua jie kjennen dee kjrieen. Soo, wan du die doa nich met vesteist, wua emma du wonst, veleicht kaun ekj die doamet halpen. Un dan, wua emma du wonst, wan du eene Städ weetst, wua du jeit Weit to kjeepen, waut doa nich es jefertilized, aulsoo sea jespriecht, daut daut organic es, dan wensch ekj, daut du wurscht mie daut metdeelen. Wiels doa sent mearere, waut mie froagen doonen, un dan kaun ekj an daut metdeelen, daut see daut kjennen kjrieen. Soo es et goot fa an un uk fa die, hast du soo mea Kunden. Soo, daut es emma eene wichtje Froag, wan wie wellen Mäl moaken, na, wua kjrie ekj daut nu aula häa? Un daut daut organic es. Wan aul jesunt, dan woa wie uk soo jesunt aus mäajlich, nich? Mien Jesselrezapt vondoag. Daut es eejentlich een bät deep. Mie weens schieet daut deep aun. Woo räden ekj un du un woo vehoolen ekj un du ons? Soo, well wie mol seenen, waut de Tobe hia sent to ons Läwen, to mien Läwen, uk to dient. Waut wie kjennen emma dolla änlicha daut läwen, waut de Schreft von ons velangen deit. Soo daut woa wie met een Säw säwen, waut nich Menschen utsäwen, oba woo Gott daut woat utsäwen. Un dan jlikj ha wie een Deel Oabeit, un dan bruck wie nich mol dän aundren belieren, oba wie kjennen dee Moot toospräakjen, aun Gott sien Wuat to sieekjen, un dan kjennen wie aula doa, Haunt aun Haunt, ons daut lieren, waut Gott von mie un von die velangt, aus eene Mame, aus eene Ehefru un aus eene Grootmame. Ekj sie daut eejentlich aula. Un daut es uk een groota Säajen. Oba ekj moak dan uk noch emma Fäla. Un ekj sie dankboa, daut ekj kaun nich nich en de Loag lijen bliewen, wan ekj hab Fäla jemoakt, oba daut ekj doa rut kaun. Eejentlich soo aus hia en ons Wada hab wie wada Schnee un jistren haud wie sea glaute Wäaj. Soo wan wie en eene Grow nenn jeroden doonen, daut es opp to ons, aus wie doa nu wellen bennen sitten bliewen ooda aus wie doa rut wellen. Wan jemaunt ons kjemt froagen, aus dee ons halpen kaun, un wie sajen: "Nä, daut woa ekj selfst doonen", wie kjennen doa noch lange Tiet bliewen, bat de Schnee es oppjedäft, daut wie doa rut kjennen, un dan wudd de Ieed noch too weakj sennen, doano wudd ons Help fälen. Un soo es daut en Gott sien Wuat, soo es daut en ons jeistlichet Läwen. Wan wie en eene Ditch nenn jerutscht sent, un wie weeten nich, woo doa rut, Gott haft de gaunz baste Toobehia en ons Läwen, ons doa rut to halpen. Soo, wie kjennen daut nich selfst, oba hee kaun daut. Daut jeistliche Rezept well ekj vondoag daut ieeschte Poat rutnämen ut Efeesa, Kapitel 4, von Varsch 17 bat 29. Well mol seenen, waut ekj un du kjennen doa lieren. Daut sajcht doa soo dit: Waut ekj junt nu saj, es soo aus de Herr daut haben well. Jie sellen nich mea soo läwen aus de Velkja, dee aun nuscht Wieetvollet denkjen. Dit sent Paulus siene Wieed, waut hee schriewen deed. De Äwaschreft es daut niee Läwen von de Christen. Soo, wan wie en daut Läwen sent von de Christen, dan pausst dit Rezept fa mie un uk fa die. Oba dan mott wie daut seenen rajcht toop to stalen un auntowenden un auntonämen, daut daut dan kaun een scheenet Rezept sennen. Un en dise ieeschte Varsch sajcht hee aul, wie sellen nich soo läwen aus de Velkja, dee aun nuscht Wieetvollet denkjen. Soo, wan wie soo läwen aus de Welt, aus de Velkja, dan denkj wie nich aun daut Wieetvolle, waut bie Gott wieetvoll es. Dan hab wie bloos menschliche Jieda, waut ons wieetvoll sent. Oba daut woat noch mol aula vebrennen to Asch, nich? Soo, wan wie dan schaufen met daut, waut doa wieetvoll es fa Gott. Daut rät hia noch wieda von de Velkja. Daut sajcht: Met äare Jedanken jriepen see em Diestren rom un haben kjeenen Aundeel aun daut Läwen von Gott, wiels see von Gott nuscht weeten un em Hoat blint un vestockt sent. Ekj weet nich, aus du kloa kjikjen kaust em Diestren, oba ekj kaun nich. Dan grubbel ekj mie rom, wua mien Stich es, even wan ekj uk wist, aus ekj Licht utmoaken deed, wua dee wia. Oba wan daut stockdiesta es, dan twiewel ekj fuaz. Un soo es daut ons jeistlichet Läwen. Wan wie daut nich soo diesta haben aus de Velkja, wan wie werkjlich Gott sien Licht en ons haben, daut wie nich derwen romgrubbeln un sieekjen, daut wie kjennen en Gott sien Wuat kjikjen. De 19. Varsch sajcht: See sent stomp jeworden jäajen aules, waut äa ieejnet Jewessen an sajen kunn. Soo, see sent stomp jeworden. Moakt mie denkjen aun, wan ekj un du gonen weeden em Goaden ooda opp de Stap un wie haben eene stompe Hak, daut deit nich väl. Un soo deit dit uk nich. Un hia sent see stomp jeworden en aules, waut äa Jewessen an sajen kunn. See läwen huach häa un loten sikj en aufscheiselje Sachen gonen, onen sikj to schämen. Soo, see läwen huach häa un loten sikj en aufscheiselje Sachen gonen, onen sikj to schämen. Un daut moakt mie denkjen aun ons Phone. Foakenmol jleew wie, kjeena sitt daut, wan doa bennen woat romjesocht. Un väle Menschen sent aun väle schlajchte Dinja, waut doa aun daut Phone sent, jebungen. Wan doa dan wudden von äa ieejnet Kjint nu komen kjikjen, sullen ekj un du soone Dinja doonen, un doa kjemt een Kjint kjikjen, un dee kjeem reed toom seenen, waut wie doa sagen. Daut wudd eene groote Schaund opp ons brinjen, nich? Oba soo väl mea noch sull daut fa ons himlischen Voda. Dan hee sitt aules, hee sitt aulewäajen, hee hieet aules un hee weet even onse Jedanken, nich? Dan Varsch 20. Soo waut hab jie aun Christus nich jeseenen un uk nich von am jelieet. Soo, wie haben nich soo waut von Christus jeseenen, uk nich von am jelieet. Un daut Wuat, waut hee haft hinjaloten fa mie un die, un dit wichtje Rezeptbuak, kaun ons daut aula lieren, waut hee haft hinjaloten fa ons. De 21. Varsch, well wie mol seenen, waut dee sajcht. Daut es, wan jie äwahaupt waut von am jelieet haben, wiels en Jesus hab wie de volle Woarheit. Soo es eene Froag fa mie un die. Waut hab wie jelieet? En Jesus es daut eene volle Woarheit. De 22. Varsch. Seet, daut jie von däm oolen Mensch loskomen, dee junt soo läwen muak, aus jie deeden. Soo, wie sellen ons aulamäajlichstet doonen, von dän oolen Mensch lostokomen. Dee oola Mensch, dee ons soo läwen muak, aus wie deeden. Well ekj un du schaufen, daut wie kjennen loskomen doavon. Un dee sikj derch siene aunschmäarende Lost selfst aun de Grunt brocht. Soo, de oola Mensch, dee brocht sikj selfst aun de Grunt met siene aunschmäarende Lost. Soo, wan wie doa jewast sent, ekj wensch, dan sent wie nu nich mea. Un wan doa noch sull wäa sennen, waut doa bennen es, ekj bäd fa die, daut du muchst werkjlich Krauft kjrieen, doavon lostokomen. De 23. Varsch sajcht dit: Jie sellen derch dän Jeist von Grunt opp en Seelen sennen, niee Menschen woaren. Daut es mien deepsta Velangen fa mie un fa die, Derch dän nieen Jeist von Grunt opp, daut meent gaunz derch Seel un Senn niee Menschen woaren. Kjenn wie aule Dach met schaufen, wan wie daut wichtichste Rezeptbuak jieda Dach brucken. Woa wie dan nich irjentwoo hastich opp dän glauten Wajch sennen oppjeroden un enne Ditch nenjegonen? Daut jleew ekj. Oba dan woa wie ons doarut halpen loten. Dan woa wie oppkjikjen no Gott un enne Städ ons selfst bloos dol brinjen un sajen: "Nope, dit kaun ekj bloos never doonen, woa ekj niemols vollbrinjen." Daut es rajcht, wie woaren nich ut ons selfst daut vollbrinjen. Oba doa es eena bowen ons, en ons, dee kaun ons doa aulawäajen rut halpen. De 24. Varsch sajcht et dit: "Dee no Gott sien Bilt en Jerajchtichkjeit un Heilichkjeit jeschaufen sent." Soo, wan wie am kjanen aus ons Rada, dan sent wie no sien Bilt jeschaufen. Hee muak ons, stald ons aul toop, aus wie noch nich mol jebuaren wieren. En Gott sien Bilt lieet ons Jerajchtichkjeit un Heilichkjeit. 25. Varsch sajcht: "Hieet opp met Läajen un rät de Woarheit, eena toom aundren, wiels jie sent aula Jläda aun eenaunda." Soo, woa wie nich bloos ons selfst priefen, aus wie de Woarheit emma räden, oba woa wie Gott bäden, daut hee saul ons gaunz derchpriefen, aus wie werkjlich emma de Woarheit räden, to ons selfst, to dän Näakjsten un to onse Kjinja. Foakenmol, wan onse Kjinja naut sent, ekj darf bloos trigjdenkjen, nu kaun ekj bloos noch Buße doonen doaräwa. Dan kjan ekj Gott sien Rezept nich soo aus ekj nu doo. Un mie fält nu noch emma een Deel to lieren. En dee Hinsicht wensch ekj foaken, ekj kunn daut äwa doonen. Oba mien Kjarpa wudd daut nu aul nich soo goot kjennen, aus ekj daut dan kunn. Dan haud ekj de Energie en mien Kjarpa noch väl dolla. Dan wort ekj nich soo leicht meed, ooda wan ekj een Kjint lang droagen deed, daut hilt ekj goot ut, nich? Oba woo foaken räd wie de Woarheit, wan see komen no waut froagen? Woa wie daut bedenkjen, waut wie an lieren doonen. See lieren daut von kjlien opp. Ekj darf nu bloos onse Grootkjinjakjes beobachten. Un wan de Mama ooda de Voda kort sent to an, daut kaust du seenen aun äa Aunjesecht, woo daut aun an de Natua changen deit, endren deit. Dan dreit daut krakjt soo uk trigj aun. Daut es dan nich mea soo leeftolich, aus daut aunfangen deed. Un foakenmol aus Mames komen wie en de Loag nenn. Wie sent meed un äwafodat. Un waut well ekj noch wada to de näakjste Moltiet moaken? De Oppwauschdesch steit voll un daut es eene groote Wausch. Un de Kjinjakjes sent schlemm. Doa kaun ekj mie goot trigj nenn denkjen. Un veleicht schauft de Maun ut fa voll un du weetst, daut hee woat to Onkost komen, daut Hus, daut sitt nich aunjenäm. Woo well ekj daut aula doonen? Dan wensch ekj die Krauft un Moot, opptokjikjen no Gott. Bäd Jesus om Krauft un Weisheit, waut es daut Wichtichste to doonen, un dan doo daut ieescht, un dan daut aundre aula. Daut woat dan aul aula woaren. Soo, ekj spräakj die Moot too, nich onmootich to woaren un soo feelen, du woascht daut never kjennen. Un veleicht haft even jemaunt mol wäa to die jesajcht, wan du noch nich mol befriet wieescht: Soo aus du mol best, sitt mie schwierich, woo du woascht een Famieljeläwen rannen. Weetst waut? Ekj un du kjennen uk nich een Famieljeläwen rannen. Oba Jesus kaun daut aun ons doonen. Oba daut brukt, daut wie hanjejäft sent un daut nich ut ons selfst proowen. Because ekj jleew, wan ekj un du ons foadich wullen ut de Ditch rutschuwen, auleen, wudd kjeenmol waut doonen, nich? Aus doa dan nich Schnee ooda drieech es. Daut brukt, daut wie ons trakjen loten un jehuarsom sent un ons lieren leiden. Krakjt soo aus wie de kjliene Kjinjakjes doonen. De 26. Varsch sajcht: Wan jie junt oajren, dan sorcht soo, daut jie junt derch junen Oaja nich vesindjen, un ve'eenicht junt, ea de Sonn unjajeit. Soo, wan wie ons oajren, dan sell wie soo sorjen, daut wie ons nich vesindjen. Un dan sell wie daut noch trajcht moaken, ea de Sonn unjajeit. Von woone Sonn rät daut? To mie rät daut von dee Sonn, wan ekj dan aul haustich, ea daut Sonntje unjajinkj, omfoll ooda to Doot kjeem ooda storf un wia hia wajch, dan es de Sonn fa mie unjajegonen. Un wie sent ons kjeene Stund secha. Wan wie nu wellen lieren, wan daut es zemorjes un ekj hab oajch jedonen, ekj woa daut noch doonen, de Sonn schient noch. Jo, dee deit, oba aus du woascht läwen, bat diene Sonn es unjajegonen, de Sonn es unjajegonen fa die, daut weetst du nich. Soo dan, de Moment daut daut aunrieren deit, dan mott wie daut uk rajcht moaken, aul enne Tiet. De 27. Varsch sajcht: Jäft däm beesen Fient kjeene Jeläajenheit. Es een kjliena Varsch, oba een sea wichtja, nich? Woa wie däm beesen Fient kjeene Jeläajenheit jäwen. Daut moakt mie denkjen aun, wan wie Äten moaken doonen. Eenjemol dan proow wie veschiednet Nieet un daut dreit bloos nuscht fein ut. Un soo jeit et en ons jeistlichet Läwen. Wan wie aule Sorten wellen waut Nieet proowen, waut nich en Gott sien Wellen es, daut dreit bloos nich en werkjlich ut. Wan ekj haud dise Wäakj jistren eene scheene, interessaunte Beläwnis, waut mie nich jefaulen deed. Ekj haud too väl Ries, bruna Ries, waut ekj nich jlikjen deed. Un jemaunt säd, daut wudd je veleicht fein schaufen, daut bloos een Kuffel opp eemol un bruck daut mank dien Tweeback ut, nich? Dan, daut jeft je uk Mäl. Un daut schauft fein Mäl to moaken von Ries met mien Schrooda. Soo ekj docht, ekj wudd daut mol proowen. Dan haud wie de Ries utjejäten, weens. Well, mien Deech, daut jeef Splautakjäakj. Un ekj deed daut äwa aula krakjt soo aus ekj emma doo. Oba de Ries doamank, daut wia nich eene sea scheene toobehieed to mien Rezapt. Un soo kaun daut en daut jeistelje Läwen doonen, nich? Wan wie nich en daut Rezapt bliewen, waut Gott ons jejäft haft, daut kaun sea schrot utdreien. Un daut kaun ons sea schwoa moaken en ons Läwen. Soo, wie wellen proowen en daut Rezapt to bliewen, waut Gott fa mie un die haft. Dit es een Titel, dee wua ekj von räden deed, ekj bak daut un wie haben plaute Tweeback. Oba wie woaren daut aula oppäten. Daut schmakjt dan, dee wia noch goanich schlajcht. Oba wie jlikjen daut lockje Tweeback väl dolla. De latste beid Varsch noch. Wie motten seenen, waut dee doa noch sajen. Sajcht, wäa met Stälen jeploacht es, saul doamet opphieren un oabeiden gonen un opprechtich met siene Henj sien Broot vedeenen, un soo väl, daut hee waut haft, dee to jäwen, dee nuscht haben. Soo, wan wie met Onoprechtichkjeit jeploacht sent, met Stälen, ooda emma äwa waut von de Wajch wie dan jleewen. Foakenmol doo wie Dinja stamplen, waut nich Stälen es, oba wan wie daut wudden met de Schreft bekjikjen, dan es daut secha doch Stälen. Oba doano mott wie daut derch een Jebäd nämen, seenen, es daut dan werkjlich oprechtich? Daut wie werkjlich oprechtich stonen, wan Gott kjikjt derch ons gaunzet. Hee kjikjt derch ons gaunzet Hoat un Seel. Un doano woat hee daut uk rechten. Soo, wan ekj un du ons bekjikjen doonen, wan wie jleewen, wie stälen nich ooda räden nich de Woarheit, woa wie daut em Jebäd doonen, daut Gott ons kaun wiesen. Un wan hee ons wiesen deit, dan woa wie daut uk jieren trajcht moaken. De latste Varsch sajcht, räd nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Räd bloos daut, wuaderch dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Soo, woa wie ons lieren to räden, waut dän Näakjsten nich schoden kaun. Oba woa wie bloos daut räden, waut dän Näakjsten, wua dee met jeholpen woat un oppjebut woat. Un wan de Näakjsta es jeblesst un jesäajent, sent ekj un du uk. Soo, dit es daut Enj von mien jeisteljet Rezapt. Go wie äwa no daut aundre, no daut tietelje Rezapt. Un ekj wensch die wada een scheenen Dach met Jesus. Jemaunt fruach mie, aus ekj wudd wiesen, woo ekj de Nudlen en Wrennikj moak. Soo, ekj well daut vesieekjen. Un daut Läwen, waut ekj well junt wiesen, woo wie daut motten doonen, wan ons Deajch saul krakjt rajcht utfaulen, daut dee krakjt hoat jenuach es, nich too drieech ooda too denn. Wan eena met eene Deajchmaschien weens deit, met de Henj, dan es daut nich soo nau. Oba met de Deajchmaschien, wan ekj nich krakjt rajcht ha de Mot nenjedonen, daut et drieet, dan, wan ekj well de nu lota mea toodoonen, dan diat daut lang, bat daut derchjekjnät es, wäajen dan well et bloos een Runspin doabennen, dreit bloos een Run. Soo, ekj proow emma soo offen krakjt aus mäajlich daut soo to doonen, daut ekj nuscht bruk doamank to doonen. Un ekj doo, to een Deajch doo ekj 2 Kuffel Eia. Un ekj moak secha, daut daut krakjt 2 Kuffel sent, wan daut es groz unja, dan doo ekj een kjlien bät Wota mank, ooda du kaust uk een bät mea Eia, oba du kaust dan nich een gaunzet. Ooda wan daut es too väl, dan doo ekj doa rut, daut daut krakjt de rajchte Mot es. Un dan doo ekj een gooden Ätläpel Solt. Un dan well ekj die wiesen, woo ekj doo Mäl mäten. Oba wie doonen nich veschieden. Eena stuckat daut dol, de näakjsta kloppat daut een bät dol un de näakjsta haft daut een bät rintlich. Daut moakt een grooten Unjascheet to Nudeldeajch. Soo, ekj proow bloos emma daut secha moaken, daut daut es jlikj voll. Oba jemaunt fruach mie, aus ekj daut wudd wäajen, fa dee, waut doa dan ne Schol haben, dee kjennen dan no de Gram gonen. Soo woa wie daut doonen vondoag. Hab wie dän opp 0. Soo, daut es eent. Mien Rezept sajcht 8 un een Viedel. Soo, wie motten seenen, waut met mien Deajch utkomt. Wie laten soo, de Deajch es fein utjefollen. Kaust seenen, woo schmock dee es. Nu woa wie dän enrollen, daut dee hia een bät ruen kaun. Un aun dän Tiet, waut ekj disen hia ruen lot, dan woa ekj noch een Wrennikjedeajch moaken. Soo, fa de Nudlen doo ekj 8 un een Viedel Kuffel Mäl. Un daut jeft 848 Gram Mäl, wan jie daut wäajen wellen. Nu woa wie Wrennikje. Soo, ekj doo uk Solt. Ekj doo eejentlich soo, bloos enne Städ soo väl Eia, doo ekj Schmaunt mank. Ekj doo fief Eia. Soo, fa Wrennikje doo ekj krakjt soo väl Notet aus ekj fa Nudlen doo. Oba dan doo ekj fief Eia un dan daut äwaje oppfellen met Schmaunt. Du kaust met Malkj, ooda du kaust uk bloos Eia. Bie mie es daut emma een bät too hoat un mie too schwoa, wan daut bloos Eia es. Un dan enne Städ 8 un een Viedel Kuffel Mäl, doo ekj bloos 8 fa Wrennikje. Un ekj well de Deech een kjlien bät wieekja. Un daut sent dan 820 Graum. Dan seenen wie daut waut utkjemt. Lat et gaunz fein. Doa, dee späat sikj soo fein. Krakjt soo aus ekj dän well han. Jeit die daut nich uk scheen, wan de Deech es bloos krakjt soo aus du die daut wenschst? Oh, mie jeit goot. Soo, nu woa wie disen aunrollen, dit es fa Wrennikje. Nu woa wie ieescht onse Nudlen moaken un dan woa wie Wrennikje. Nu woa wie de Maschien to Nudelschnieda aunstalen. Krakjt soo es daut. Soo, wan du about 5 Kuffel Weit deist fa een Deech moaken, dan helst du äwa jenuach, toom noch een bät Mäl streien, wan daut fält. Un wan du extra hast, kaust du et een Lusch en Freezer nämen. Un dan opp eemol west Pancakes moaken, dan hast du daut Mäl reed. Lat et bloos soo fein. Kaust seenen, wan waut von Weit es, dan sitt daut aundasch. Un wan du west daut du nich mank han, dan kaust du daut met een fienret Säw utsäwen un dan hast du doa noch wittre Nudlen. Un dan kaust du daut äwaje, waut du doa utsäwen deist, brucken toom Kuaken ooda Kjäakj ooda soo waut backen. Ekj deed daut daut ieeschte Mol, oba daut tweede Mol deed ekj daut goanich. Ieeschtens mie too väl Oabeit un tweedens, ekj docht, soo waut jesunda sent dee bloos, wan wie aul daut Fiber doa mank han. Soo, mie jlikjt wie daut aundasch krakjt soo. Un daut moakt uk goanich werkjlich een grooten Unjascheet. Soo, wie woaren Nudlen moaken. Doa, wan ekj Nudlen moaken doo un dan dee utsäwen doo, dan kjemt een bät soon growet, sitt een bät no Kjlie, waut doa noch rutschedden deit von de Nudlen. Bloos soo daut jie weeten. Daut blift nich aula bie, wan eena dee utsäwen deit un dan eena dee koaken deit, dan es et noch best von daut aungrow. Soo, daut blift nich aula aun de Nudlen. Ekj woa vondoag nich Nudlen koaken, oba ekj hab ea aul dee jewäsen, waut dee lat, wan dee jekoakt sent, uk soo, dan weet jie daut, daut ekj dee nich koaken woa vondoag. Ekj well dee brucken, toom wan de Kjinja een Dach no Hus komen, soo ekj hab dee opp dän Desch to drieejen jeschett. Dee doonen soo haulf jedrieecht sennen, dan woa ekj dee bloos en een Amakje nämen, dan dee em Freezer saten. Un dan sent dee doa reed, wan ekj ieescht well dee koaken, dan kaun ekj dee dan koaken. Oba dan woa wie nu no Wrennikjes gonen. Un toom Wrennikjes bruck ekj miene aundre Nudelmaschien. Dan hab ekj dolla Kontroll doaräwa, daut dee nich soo bosich foaren deit. Un wan ekj auleen sie toom daut doonen, hab ekj mea, dise Maschien haft Jeduld met mie. Un waut ekj noch well sajen, ekj docht vondoag äwa nu, wan ekj Nudlen moaken deed, wan eena even bloos 8 Kuffel Mäl deed, wäajen dis Deech es uk noch sea, sea fein, soo bloos 8 Kuffel Mäl wudd uk sea fein sennen, dan wudd dee nich gaunz soo leicht soo drieech woaren. Ekj meen, daut schauft sea fein, oba met 8 Kuffel Mäl wudd uk noch sea fein schaufen. Haud mol bätre Glaum jehaut aus ekj vondoag hab, oba dit woat uk schaufen. Met miene Glaum jinkj mie daut soo aus mie daut latst met mien Vebackdeajch jinkj. Waut Nieet proowen. Ekj haud von jemaunt jeseenen, dee deed Glaum moaken met Ädikj doamank, daut daut ea Glaum jeef. Well, nu sitt daut meist no Kjees. Daut schmakjt nich soo aus daut lat. Daut schmakjt bäta aus daut lat, oba ekj hab doa uk wada waut Nieet jelieet, waut ekj nich noch eemol doonen well. Soo, soo woat emma jesajcht, wan du waut Feinet hast, dan saul eena doabie bliewen. Oba ekj sie emma soo, ekj jleich emma aule Sorten to proowen un dan schmakjt mie noch mol aun. Mien Veronica Drekja es emma een bät eefach, jo. Ekj hab mie to een Kuffel jewant un daut schauft soo emma fein. Kaust seenen, daut brukt werkjlich meist kjeen Mäl, om dee uttorollen. De Deajch, dee schauft soo fein met disen Deajch Veronicas to moaken. Un daut schmakjt uk sea scheen. Bloos een Läwen, waut eena nich well met dise Veronicas, daut leefste, dee nich bedrieejen loten. Wan du dee deist bedrieejen loten, dan doonen dee leichta twei gonen toom koaken. Ekj haud latst soo fein doano oppjepaust, daut dee nich bedrieejen deeden. Un mie wia bloos eene twei jegonen. Un ekj hieed oba von jemaunt, doa wieren ea noch väl twei jegonen. Soo, ekj jleew, daut es een groota Unjascheet, wan wie dee fuaz aum Plastik nopp doonen, uk unjaspreeden, daut dee nich bedrieejen doonen. Doa, mien Glans es aula, daut äwaje moak wie Kjälkje. Un wan du wundren deist, woo dikj ekj dän deed utrollen, ekj deed met mien Nudelschnieda oppdreien. Hast nich Idee, woo dikj. Nu kjeem mie daut hia soo aun, toom Lasagne moaken fälen je ons uk noch Nudlen. Soo dise Nudlen, dise breede, dee woa ekj enfrieren met Plastik doatweschen. Un dan felt die uk noch mol waut bie aun biem Äten moaken. Oh, dit woat noch to soone Sent schaufen. Wiels mie deed, ekj hab soon Nudeldeajch jemoakt hia. Mie fält nich soo väl. Un ekj kjeem mie soo aun, oh, ekj haud latst mie utjedocht, ekj wudd noch proowen to Lasagne. Soo, dise woa ekj bloos tooprollen. Eejentlich es dit. Un dan woa ekj dee enfrieren. Dan woa ekj Lasagne moaken, dan woa ekj dee oppdäwen un dan dee utspreeden un mank, doa opp mank Fleesch un Kjees. Un dan woa wie daut backen. Ekj sie noch nieschierich, woo daut woat schmakjen. Well, miene Veronicas sent jekoakt. Un mie wia eene twei jegonen, oba ekj sach, daut dee haud eene schwake Städ, wan ekj dee em Gropen nendeed. Oba nu mott ekj junt dan noch wiesen, waut mien bastet es, wan ekj Wrennekje moaken doo. Daut jeit emma trigj, daut jeit emma trigj no dee Tiet, wua ekj een nat Mejal wia. Wan miene Mame Wrennekjes moaken deed, dan schlemd ekj emma no eene Wrennekje, waut es ekj dee kunn oppäten. Dan deed ekj mie doa bloos met Brotfat nopp. Un dan noch solten. Woat sea scheen sennen. Dit schmakjt sea scheen. Bat soo wiet dit Video. Wan du irjent Froagen hast, roop mie wellich aun en de Comments ooda uk aun de Sied en de Rezept, woa ekj en de Description noch wada nämen. Ekj haud aul eemol ea, oba wan du dan nich daut ieeschte jeseenen hast, dan hia soo es daut dan wada bennen. Wiels ekj dan ha Nudlen jemoakt un Wrennekje. Lot scheen schmakjen, wan du daut ieescht deist, un ekj see die opp mien näakjstet Video.